Kapag ni takok tay bukok siyang tini hainuhay norno tay wisya belain wan ma sengsa eba khaba kha khamdang nai KOKTWMA norom buskang got phika o KOKTWMA angka mia lai thangnai 26 January eba khaba Bharat ha ganangai miani shalono phil snichidok lukuphan shal rugui lukuphan shal palaijak tongmani jung jotono saimano a lukuphan shal palaithani wo Delhi wo kaisa representative eba khaba Tipurani wngwi Tiprsani Cultural no phunukthak joto lukuroni buskango no o miani lukuphan shalo Delhi wo Tipurani wngwi kaisa representative culture eba khaba Tiprsani Cultural no tuinai phunukjak o representative wo joto debata eba khaba kharsi motaino tuinai phunukjak Tipurani wngwi phiaba Tiprsani Tiprasani Cultural eba khaba kharsi no tui phunukmani jaga wo wabai swnamjak rung nok aborono bebak no phunukjak wani swnamjak manerono bo phunukjak tei rwjamung bo Tiprsani no uri rwjaka phiaba o Tiprsani rwjamungo Kubun dophani borok eba khaba wansa bosoni borok musajak khe phunukjak abono toino lukurok beleni wana jaglaikha tangui chini rwjamung chini musamung chini tangmungo tangui Kubun dophani wansa rono tuine musaraka rana kaba chini Tiprsani no musarri jintak borok no tuine kanruine musarri hinui tabok abaike lukurok kwbangma no kok elai tongkha kok salai tongkha Tripurani Tiprasani Cultural no si tui phunukjak ongkeba tangi ajaka Kubun dophani wansa musamung no ba tui phunukjak okok angsaya okok lukurok tabok phunuk hanai salai tonglaikha kok elai tongkha haike o video no nai tongnai khabang takok tai bukok song norokhe norni khagamung tamo norok shahar baidi comment box comment khai nai juno shahar mani bisi tui chung buchai manai norni wansumung tamo tei o video no norok nugune tongkhangke share bu khaidi nini loge shonobo phunukdi. This is the tableau from the state of Tripura, depicting eternal tribute worship of 14 deities in Tripura and sheds light on the Kharchi Puja, also depicting their traditional bamboo-based art and modern technology. Sa